Nos a atende awe un bunita desfile y apertura di baseball di Aruba Little League, edad 5 te cu 16 aña, varios organisacion, hopi hobennan, y mas cu claro, campeonato aki a wordo dedica tambe door di Aruba Little League na Sergio Romney, cu ta un personahe di South League, casi 20 aña traha voluntario na South League, merecidamente a dedica e campeonato aki na señor Sergio Romney. Y sigur nos por a hiba palabra un rato gradiciendo tambe un di main sponsornan, cu ta señor Rafini, director di RBC, cu tambe ta presente, y sigur gradiciendo tambe tur e voluntarionan, scorers, umpires, mayornan, coaches, leidster, tur cu ta yuda pa brinda tambe e apoyo na nos muchanan y duna nan oportunidad pa practica e deporte di baseball, cu ta un di e deportenan di mas gusta na Aruba. Pues sigur un palabra di exito na Aruba Little League, un palabra di danki tambe na tur cu a contribui pa por a logra e bunita apertura aki awe. Awe nos a haci apertura, wega nan mes ta cuminsa dia 24, 25, 26. Nos ta hunga isla completo, dus tur contra tur. Y ya nos tin cu hunga nos wega nan di division pa wak ken ta traha seleccion nan. Y pa mei nos tin esey nan y despues pa juni cu juli nos ta e seleccion nan tin cu biaha. Nos tin seis seleccion cu tin cu sali. Nos tin varios veld cu nos ta bay hunga e aña aki. Nos no a dicidi cual exactamente, mas nos ta bay hunga esun di Aruba Tigers, di Stars Organization y tambe esun di Brazil Hawks. Posiblemente na Pochiquito tambe, ta depende di division nan cu nos ta bay hunga cu nan. Mi por bisa cu Liga Central mes tin 30 team, South League tin un aproximadamente 10 team. Di Aruba North Little League no a confirma nos e cantidad ainda. Ainda nos a tuma inscripcion di team nan, nos ta bay tin un reunion cu e organisacion nan, anto nos a wak cua team ta bin acerca, pero semper mucha bo por add on riba un roster despues. Awe oficialmente dia cu nos a cuminsa, pero weekend di 24, 25, 26, e weekend oficialmente cu nos tin mas wega nan cu bay wordo hunga.